Je suis anesthésiée. Pour éviter la douleur et la souffrance, je suis devenue insensible aux annonces. Après celle du couvre-feu, un mot tout médaillé d'or et de décoration militaire qui grimpe sur la première marche du podium avec les félicitations du jury, je n'ai pas eu de réaction. Immobilité, amnésie, inconscience. Temporairement, ne plus réagir pour ne pas morfler. Sous prétexte de vigilance sanitaire maximale, on assassine la culture, le sport, les plaisirs essentiels considérés comme futiles, ceux qui ne font pas le poids contre l'aéronautique ou la banque. Et pourtant ceux qui nous éveillent, nous questionnent, nous apaisent, nous soulagent, nous soignent, nous injectent du bonheur, de la joie et du bon. On nous retire nos bouées de sauvetage quand on se noie, nos bouteilles d'oxygène quand on ne respire déjà plus. C'est une vie sans. Ça a commencé par le sans sucre, le sans gluten, le sans phosphate, sans acétone et sans sulfite, pour notre santé. Et toujours pour notre santé, on passe au sans sortie, sans théâtre, sans concert, sans cinéma, sans salle de sport. Une vie sans goût et sans saveur, sans contact. Une vie light de tout. Je me demande bien à quand le sans plastique, le sans déchets. Imaginez un monde sans Beatles, sans son, et Dieu sait qu'on aime Véronique. Si light cette vie qu'elle devient lourde à porter, voire insupportable. Une vie sans bulle, sans pétillance, sans brillance et sans lendemain. Une vie aseptisée où l'on cache la mort, la vieillesse et la maladie, qui font pourtant partie de la vie. C'est la génération métro-boulot-dodo. Une vie at home, Netflix et cacahuètes, sans effort. Consommer sans bouger, consommer, surtout consommer. Un monde sans pitié, sans scrupules, sans foi ni loi, sans queue ni tête. On est sur la paille. Et je ne veux pas dire par là qu'on batifole dans la grange avec le fils ou la fille du fermier, ce qui reviendrait à vivre quelque chose de sympathique. Oh là non, on est en très mauvaise posture. Quand on dit en France qu'on est sur la paille, en Espagne, on est carrément dans la paille. Quand en Tunisie, ils disent qu'on roule sur les jantes, on est au fond du puits au Portugal. En Allemagne, on marche avec des béquilles de clochard. En Angleterre, on meurt sans penny. Aux États-Unis, on est sur les rochers ou le foin. En Italie, on est à sec ou sur le pavé. Au Liban, sur le paillasson. Au Burkina Faso, on est sur le caillou et on mord le carreau. À mon réveil, je suis dans les choux. Vous me direz normal après une anesthésie générale. Je voudrais appeler mon pote Goldo, un robot de 30 mètres de haut avec de grandes cornes jaunes et un pantalon pas de def en métal, le héros de mon enfance. J'imagine ce phénomène culturel et médiatique qui retentissait dans la France de Giscard se manifester et se concrétiser dans la France de Macron. Goldorak, c'était l'espoir et l'optimisme de la vie, la protection de la terre. Comme Actarus, dont la petite fille que j'étais était tombée folle amoureuse, j'ai la nostalgie d'un paradis perdu. Alors j'imagine rejoindre Actarus, dans le ranch du bouleau blanc de Rigel et Procyon, utiliser une couverture comme lui, je porterai le nom d'une étoile comme lui. Et tant qu'à faire, je m'appellerai Diadème. Je m'occuperai des chevaux et des écuries avec lui, j'entendrai l'harmonica et la guitare country, puis je rejoindrai la patrouille des aigles. Je me révélerai une combattante hors pair de l'écosystème contre les grands envahisseurs qui ont soif de conquête. Aux côtés du prince de l'espace, du champion de la Terre, je me moquerai des menaces parce que j'aurai moi aussi un rétro-laser. Pour l'amour des oiseaux, des fleurs et pour l'amour des enfants, pour préserver notre liberté, nous serons vainqueurs des géants, des méchants et de la barbarie. Bref, je deviendrai une légende à ses côtés. Dans Goldorak, les méchants ont la gueule des grandes figures shakespeariennes. Les scélérats et laveurs de cerveau sont dignes de Richard III, Macbeth et Othello. Là où nos vilains sont de petits et vils bouffons, des ignorants qui n'auront jamais la grandeur des armées de Vega. Mais qu'à cela ne tienne. Corneau fulgure, fulgure au point.